Puila no kupulung hamjang mabai norok jotono no lamsogo. Friendsong norok saidaman Tajmahal borok abono sabo swnamkha tai bufuru swnamjakha. Phaidi haike kaham khe saimana bagui video nailesino. Mughal samrajyoni 5 নম্বর raja wngkha Shah Jahan bini bufani mung Jahangir. Shah Jahan 1628 bisio Mughal samrajyoni singhasono asugo. Bo bini bihik Mumtaz no belai no hamjago. Asuk ke hamjago je tabuk phano borokni kogrok no bukhukbai sabaya. Asuk hamjagui tonglaimao jora wngya sini no thamsi sar eba 38 bochor umoro no 17 June 1631 bisio Mumtaz Shah Jahan no yakarui ayang masingo thangui paikha. Abo bai Shah Jahan sapta kaisa jora tui kamang tongkha mai muirok kisa phano chalia. Aboni kedengma salulo bo bihik Mumtaz no muitu narakna bagui Tajmahal swnamkha. 1632 bisini simi Tajmahal swnamnani samung chengjakha. O samungo bebagui 22 sai eba 22,000 suk samung tangnai borok hefajakha. Aro holong kufur jatei alka 24 eba 28 pot damni holong rokbai o Tajmahal swnamjakha. O podrepot holong eba pathor rokno Afghanistan, China, Rajasthan, Sri Lanka, Iran, Tibet omhai jagani rkawi tubujakha. Aro sasai eba 1000 ta mayung samungo thepajakha. Paithago 1653 bisio Uttar Pradeshni Agrao o Tajmahal swnambaikha. A jorao Tripurani bubagra wngkha Maharaja Kalyan Manikya. Tajmahal swnamphuru samung tangnai rok Tajmahal haike alka tai swnamui manya wngna bagui Samrat Shah Jahan a borok rokno yaktan chhui khibakya hinui baksa borok rok salayo. Haifano laibuma eba history boy rogo a kok rok sijak kwrui. Jesa phano siteng Tajmahal sudu India ni simiya o sungsarni naithokukni bisingo Tajmahal ni bumung tongo. Salbrum no Tajmahal o naina bagui salo chi sai eba 10,000 ni sai phano gobang borok naiphayo. Friendsong norok sabo Tajmahal lugikha tai sabo nuyakhu kisa comment khlai sabaidi. Paithago norok no belai no hambai video paisogui naitongmani bagui. Norok omo haino history video rok naina bagui video share khlaiui ano support khlaidi. Tinini bagui asuk nong siteng jotono no hambai.